nyanga somlungu zabasha badabanga nabantu besapho khetha mkhala uthukela mtakadaba lokuthi umseko yakhola ngingaza amadoda nebala bala ngingaza amadoda ungala zemqinga wagodla ibhodo phototshana urugodla lomgadi nokuchalaze izulu athuma phasi komzi umkhukhu ugodla ukhona amakhotha amzinyathi inkomo zinebhedelele inkosi emnyama ukuthi umadlakazi izimo lemnyama nempondo zayo iyasaba ukuthiba ngoba esaba ukushalela unongqayeza bemthibela othitshela amasathi amagugugadle lokufundisa abelunganelele bengasathanda ukukhutha siphamsakhe umlungu sadlingwenya konelele uzihawu inkohlo bayivumile ifunye uphunga avunya amagebhe umuntu wengu uyazana yedwa konelele lwala lusuthi ungayidlanga ugqama laza phuma imbayi ngaphansi langaphezulu umtshaheni masotsha umtshaheni magumgadlela ukade abangasala phuka onelele ukuba ephuka babaphuka sandlwana ngijimana ngandlela zokana nibabekele bakho abangakwazi batshela ukuthi ikhulu lenelela ngimfanisa lo ebhezu kwamaphithi ubuhle bakho ndaba nyebusaba ngimsolile njema ngiqabalisa ngamfanisa namafethethe ngosemhlubulweni bamfaka isiqaco kandaba samfanela bagibeze ngashilo kandaba kamfanela banika isihlangu kandaba samfanela nani maswazi khawulani ufunga umahlokohla ngithi umahlokohla wakini kwangwane umahlokohla wakini ebhangana amahlokohla izembuke ebhuji zaphuma usabalala ngaza shaya umtshela zathi nquma sheza mnta uza kuzenza izimpihlo zemashoko inkomo zashaya ngoqangwa aqola ukuthi umnguno omnyama ukuthi komadlakazi ovimbela benye bengune ngibasiyo bakofebani mhlabe nguni bese lothule engqongwane wabuyisela amagwala emuva uJojo lafikela amakale khona lapha ethi mhlane unonjojo welanga ubababela hloba kadila ngohloma ingqongqo emkhonto ayibani lilo ngoba ayibani nyembe zisimo sakhala umngazakhala phambili usikhutha mnyama nonyezi ngepanga usihloma usihlanga sashaka nojama wabe uhlugotide kandlela emadulelo kaSulu wamqhuba phansi kwadumayo akwabe basalutho wathi ababa kananyanga namshesho wamnika sinyozi kaSulu wamuhla unjwado kamhlaka emadulelo kaSulu wamqhuba phansi kwadumayo akwabe basalutho wathi ababa kananyanga namshesho wamnika sinyozi kaSulu wamuhla usakatha kancaka ekhulunza kaSulu wamqhuba phansi kwadumayo akwabe basalutho wathi ababa kananyanga namshesho wamnika sinyozi kaSulu sathi ngohola kwasandla ababesha ngogongo lentaba wamuhla umsoshala kaFofu kwesifuni njengezasosuku wamqhuba phansi kwadumayo wamfefetha wamkhafula wathi ababa kananyanga namshesho wamnikeza inyonzi yaSulu yasuka abantwini umthule labantu njengolembu ngoba ushilo umsoshala ngasemdetsheni okade akukwazi iduni udodele niduni nibazi amaduna ngosondelana bekulanga kanjalo ungemuthobelu ngobulamlela usishaye kwabakafana wamqhubela zingamakhulu amathathu ndokuyabalala yonke ikomeza njalo engahlakala ihlala isililo uthi umqalanga kanjani lapho nekuthi kwamadakazi wenze mtholo kankwayibayi isala kumtshalo sala kunyenyezela ngole yamajulapho kwabakuhlanganisile umbalo wenkomo zabantu awusabulani mntakandaba yasizila uqothi ibhokode zisisekelo usibalela ngomkhado kwezodlala wadonzela ngenhledo wamtshantshanayo umaga semini libalele zonke izintaba zimbelele izingwazi zamagwala zabona inkumbo takhe yawadlakazela uzokoka imfishana uzokoka awusakaza yedwa mphakathi izulu elimnyama kwamaphitha ehlaba laphindilela kwathi adla amadoda umphathi wakhe lenganabhopho siwagoda khona laze labhoboko yabazethe ndaba komkhulu kosoyibhebhu leyo